Introduction tuang ganv tei, Pou Joy Tangmei, kamei rui na kaganv tei hei kumna lou sw. Suanmei ni guay ta, kaikhunmei guay ta, zaucna, kaniw tuang advice bam khou ni ta kai bam the, kamei tuang tang bam the. Katang khou, kaneimei khou, 2021-20 maybe, mi ganv khou hei, Assam khou ni, unit khat hei, Tangkhul tuang unit khat hei sponsor o tw the, Tangkhul tuang unit khat sponsor e, mi lung tei, sei hei aniu tuang, pam tuang tang na tuang Hoping Riamei, kamei hei, lam zei ku tuang the, kamei taw taw tuang san tu, RBCC na, AGS nung pi tuang, bam bammei tuang the, kamei hei, Assam unit tuang, advisor sw bam bammei the, ni tuang bam, bam bammei tuang e. Katang kai dammei ganv khou, aniu Tangkhul tuang chairman, kazanc sw kau khou PG tuang kai bam, kamei taw bam tuang the, aniu tuang, lau kai tuang bammei chairman nai khat the. Katang khou, Pou Kasangai, director, kamei hei lagai bam khou the, Delhi khou pi ganv khou, nangniw rui na, kadaw samei nai ta kadaeng khou, guang bam ni nung e, lungning nai na, kakham laa bam khou the. Katang namei khou, Pou Lungthuikam Ruangmei, aniu Tangkhul tuang secretary, tei bam khou, kamei hei Renzei the. Katang khou, Kaipha Banmei, kamei hei, Nagaloumei the, kaning thu, kamei taw sengmei, za Kaipha, bam khou, za Kaipha ta thay makmei hei, mi nung kandih khou bammei sammei, mi nung thay makmei. Za Kaipha ta thay mak sa thu, America rui ganv kani, kakhang sw ni, za Kaipha, engineer sw tuang, sam kaimei pu khat the, kamei aniu, Tangkhul tuang cashier, kaganv seng si, kahow khou phungc makmei taw mana, phungc kei bammei khat the, kaina faithful swmei the. Katang khou, mi sang kumna, twna nunc guay tu zan, tu taw si tumei the, mi zan taw mi nunc taw the, twna sam, twna taw the. Zinpu Gaengmei, kamei hei, lagai bam the. Zinpu Gaengmei kamei taw si e, twmei zaeng sw na aniu pang khou kamei hei, aniu tuang, mei pai rau hei kabam pu, kabam bammei zan, karana ta khou, kumna ai sa bam the, twna nunc guay zan taw si e sa bam the. Katang khou, Rejoice Ravguangthai Maramei, ni khou, kamei hei, Thanrung khou the. Katang na khou, guangmei na dai sa the. Katang kei dat ni tei, aniu Miss Chuntingbiu Phaomei, mei ni bam o. Chuntingbiu Phaomei kamei hei Suangphun khou rui the. Katang na khou, Pipung Suina Panmei, kamei Kasam Phung khou rui the. Katang khou, Damthanlu Guanmei, kamei Namnulong khou rui the. Aniu Miss Damthanlu Guanmei, Guanmei ni. Luziana Gaengmei, kamei Ram Zuruan, local project khou rui the. Katang na khou, Assam unit khou rui na, sa tau an hei, unit khou rui na, mpeyna lu sina guang tang makmei, executive member kanei nai, lei liangmei khou, Percy Panmei, mei ni guang lou khou, kaneimei khou, Lungchuiliu Gaengmei, kanei nei hei, Assam unit khou rui the, Namdai khou, mi lung keng, guang tang lou the, kanei guang tang lou the, kanei si, tuan ni rou the. Mi hei, akhat the, kumna kham liang khou dingna bam bammei ai hei, asat na, Dangmei Joy, kau the ai, Zengulong khou rui the. Kumna, mi ganv hei, taw taw swna, executive sw tan na, bam nunc bam the, mi hei, lulia bam tuang the, aniu tuang pang khou hei, talented swmei, katuang katuang skill nai bai, businessman nunc, serviceman nunc, ai ngam ni kum ki thu, bam bam bai bai na bam bai se, aniu sei tan nai the, guang kadiu na, mpeyna, za dai nunc, ding bam bammei nunc pang khou ai ni, tan taw mei zaeng gay bam tuang e, sa ni mei guayna, guayna ni ningtow khou, mi lang hei the, kumna kham mei khou, Aniu tuang former nunc pey nai gay e, sei hei guang tang lou o twna aniu bai bam e, kaniw hei guang tang mei ni sei na the. Ai thay tang khat nai ni ta kau ni, kaniw ni zian lana, mi bam pat ni ma khang zan guay e. Lei riang khou, Titus Guanmei, mei Namching khou e, mei bam tang lou tang ta kha. Pu khou bam ning bammei ta ra ni e. Kanei khou, Pou Suaihiam Kamei, kamei ni Namching khou rey tu bam tu ni ta ra kan ni sai. Gay the. Bai e, former nunc pang bam ning bammei nai bam ni thu ai ni, mi hei ta thay ta khou khe, gam bammei ram ni ta kau bam ni the. Mi guay hei the, sei khou, ta tro tuang committee khou, tan sw tan tan bammei guay hei the. Ai na mei guay na, tang tu the, sa bam ni e. Blue House, aniu khwan gay kanmei, kan kabah gay kanmei, swlou kanmei, chabuan guay, kalou kalou tuang sian bu, tiilou mei sa kan ni tho. Kumna tau thu mathangc khou Apou Tan Taro, Pou Kasan Gay Kamei, Director Tan Taro. Ministry kati hei, Sangkum Malou ni, twmei lun lianloumei tei khou, pi tei khou, aniu kei tu, experiences hei, lat tow nai, kumna rou dai na tham tu e. Kalam akhat rui, bam tei kalam akhat rui na, bam zaeng rui sa ni, ting zaeng rui sa ni, aniu rui na invite sw bammei pastor, guang bammei zu ni nai the, guang tang bammei zu ni nai the. Kummei tiki lungning hanmei mak ge, tuang the. Kalam tu sei tuang celebration tuang chief guest hei, Poubauhmei Ravguangc e tuang. Kalam theme kakhat nana, English khou sa tu ni, Thank you, Lord. Ravguangc ta thuanc ku e tuang se. Katuang presence khou ta kaina bammei zaeng khou na aniu guay khou, ningsimei mak ge, lungning hanmei mak ge, kummei ki mpeyna nai pamei nai e tuang the. Genesis of taanv tuang, akumhna taanv tuang how tuang cho twmei tuang lam khou ai katina salou ni e. Hei taanv khou tabui taanv kai bam tuang cho, future khou tabui prospect, ram da tabui vision nai cho twmei tei tuina na share swlou the. Taanv tu twmei tuang latkaeng hei, aniu Ruangmei nunc guay thu aniu Ruangmei lat sa kana taanv ta ro tw pi hei ngak khang khat si de mak e. Ki ai mi tuang lat hei meic baihmei aniu lat samei nunc pang ta ni interact sw pi ganv khou, ai taanv ta ro ministry khou taanv bam e tw pi ganv khou, what? Sana, taanv ta ro twmei cho? How kumna rui na Greek tuang lat cho, mi kalam thu almost every Christian ministry hei Greek mei zanc khou ni, biblical zanc khou thuan swmei tuang pu lani ni tu. Kalam thu RO khou luaimei ni Greek tuang lat kapey na. For example, kurios ni. Heikumna O luaimei nai e, tu taanv ta ro twmei Greek lat cho, twna si ningna bammei nai. Times of India khou journalist na pui khat bam e, kamei nai pari la taw pi ganv khou, taanv ta ro ministry chu tha, ki kamei khou dictionary thaek bam khou taanv ta ro e. Kamei ni, kamei tu journalist tw bam khou, every new word gutmei kam ha, thay kage nai khou. Ai hei ti thaymei ta ai hei miss sw tike, ai hei outdated ta tu tike twna kamei khou thaek ni. Is this a English word? No, it's a Rongmei dialect. It's a very Rongmei original dialect de sa. Oh, but I thought it is an incoming new words na ni. Ta tu English ni ma tu ta. Heikumhmei tuang experience ni peyna ni bam the tu the. Taanv ta ro. Latkaeng khat swna ni pa ta. Tini ro lat ta ni hei latkaeng ram na ni. Phrases khat de or sentence khat de. Taanv ta ro sentence khat de na. Ki tabui zaeng ni tuang sentence khat hei word khat kumna piuna ministry kan khou sinsw tuang cho tw pi ganv khou, mi tuang word, taanv ta ro ta bammei tuang word khat khat hei, aniu tuang advisor Reverend L. Timothy Phaomei kamei rui coin swlou tuang the. The Great Commission sana ni Matthew 28 verse 19 to 20 pakai pi o. Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang kandih khou tatna bammei ganv, ministry swna bammei ganv khatni kazian nunc guay ta galou nu ni zay khou kadilou kummei, tatna nu kummei tuang ta commission swna kummei tuang lat bam khou ta rui, Go and preach the gospel to all the nations. Samei lat bam ta lat bammei latkaeng ta tei tuang se. Go and preach the gospel tw bammei ta ni guay lat, go and work tw bammei ta taanv tat ro tw tuang se. Kabah hei kahak the twna meic gaymei la the. Mi ru khou, mi tuang taanv ta ro sana bammei hei akumhna khou tuang cho tw pi ganv 2004 khou, mi hei kahawmei khou, icham chamna one day youth meet twna ni, one day Rongmei Christian youth celebration, Rongmei Christian youth meet twna laeng tuang the. Mi tuang focus, mi tuang primary reason tu thu, Rongmei kaguayna hei, tei kai kabammei, kaidai kabammei kaguayna hei kariuna, Ravguangc ta ti hei worship swna, Ravguangc ta ti hei lungning khat, khwan khat swna, kau thangc tu kalum ti ganv khou, akumhna Ravguangc tuang suaihiamna taw mak khang cho. Tabui zaeng rui kariulou tuang e. Khatni mi tuang celebration hei organize swna bammei nunc ningmei pang khang khou, mpeyna success sw thau khou, chabuan khwanna ngam mak khe. Next taanv ta ro, tabui bam khou sw tuang dai, tabui ganv khou sw tuang dai. Second taanv ta ro sw, third taanv ta ro. Heikumna wave kumna guang pi zaeng rui, it has become a movement. Hei hei maansei nunc guay rui kahawmei swna nai guang the. Maansei hei every celebration khou maansei phay phay Ravguangc khou dedicate sw tuang program swna e. Chabuan nunc program sw pi zaeng rui, khou twn tei variety packages ni, twmei ta lu lat, talent display swna hei guay e, katuang katuang chabuan khang guay guangna taanv thaumei tuang khwan de. Kum ti saena mi tuang movement hei nai kit nai kit pi ganv khou, taw sana bammei advisor nunc nai. Advisor nunc guay rui na, sa datmei rui na, one day celebration mpeyna gay e, zaengna khatna khou kum swmei gay e, maansei ni lunghlaic ni mpeyna nai de gay e. Tiki, it's high time we focus on quality deeds. Ni, mi ta twmei tha, tiki, masei kanei, ching nai tuang tangmei tuang report nai, MBC khou. Church dungc pating ngammei ni, Ruangmei tuang gathering hei dau tei, heikumna Ruangmei cham bam gather swmei khou bam mak ge khou. 2009, 2005 hei zaeng ni. Adih kham mi hei organize sw pi ganv khou, painstaking, mpeyna ryanrana sw ta bo twmei hei dau tei, taw kumna Methodist sinna khou church khat khou ni kasw bam bam mak gana, kumna state government tuang help swna tuang de, aniu tuang youth affairs khou patna, Khuman Lampak khou, kaniw guay tuang department khat tuang Methodist hei kasw sw la tuang e se. Hei dau tei adih kham success sw bam twmei tei. Phone ni mak ge, hei ru khou WhatsApp ni mak ge, coordinate swmei mpeyna kum tuang de, kumna tiki Ravguangc zauzian pau lana, mi tuang organize swmei tuang thiak tei upgrade tiswlou, maansei hei mpeyna thay pat daina pi ganv khou. Sa kan kummei Bible nunc guay ni quality naimei ministry si thau ni nai the, maansei lung kaimei ta makmei. Kumna ki maansei rav khang sini dinclou pi ganv khou, chulou thayloumei nunc guay katuang panty khou, kalum khang katuang panty khou, dincloumei rui na chumhmei se Ravguangc ta kahawna Ravguangc rui lwmloumei panty khou lwmmei maansei khat khat chabuan khat khat kasek khou twmei zaeng rui na one day celebration tei thak keylouna residential camp, aniu sei bam bammei camp, kakai kakai kalouna guang bammei camp ta sw khou twna tang key ta tuang e. Mi tuang taanv hei tang key pi ganv khou, tabui difference nai bo pi ganv khou, maansei ching ching guangmei tei guang thak the, kummei ki maansei ganv phay khat phay nei camp key pi ganv khou mei rau the. Kummei ki mi tuang camp khou guangmei ganv khou changes daihmei howmei khou, chabuan nunc guay hei Khrista ta laaloumei hei laa chak the tuang the. Kaniw laaloumei ta how the, kaniw lungc ta kamei ta how the. Testimony mpeyna nai, ai ta camp ta rui na Ravguangc ta ai laalou tuang e. Ravguangc tuang ringh bam khou tabui cho twna ai thaylou tuang e ni. Heikumhmei gay gaymei testimony hei develop sw the. Taanv saeng guang pi ganv khou, akumhna tha pi ganv khou mi tuang movement nai bammei hei, movement na hei aniu nuh mak khe, kumna gradually zaeng zaeng mi hei ministry tuang shape lana, taanv khou hei ministry convert sw tuang e tuang e se. Heikum bammei dau, RNBA kau bammei ganv the, RNBA khou mi tuang taanv tarou hei misunderstanding mak khang future khou aniu baan guangna taanv cham gay khang twna, hei dau ta bammei advisor nunc guay tuang how tumei ta rui na, kaniw guay hei RNBA khou mi tuang phuam hei nai bam e, mi tuang phuam hei rui na, Ruangmei churches nunc rui khou ministry ta tei pi ganv khou misunderstanding create sw mak khang affiliation rammei na tu recognize swlou o pi ganv khou, neihla neihlana RNBA rui na hei dau tei affiliate swlou tuang chi ni ti guang the. Kumna akhatna sai rui thu RNBA ta support swna bammei phuam swna, bam tuang e, kumna sei kum ta bam e. Kalun kalai guangmei tei ni, from one day celebration to camp, from camp to tabui ganv khat tabui ganv full-fledged ministry pat the tuang. Taanv tarou hei akumhna taanv tuang cho, tabui ganv khou, mi hei very unusual ni, twmei thu baihmei secular khou nai bammei phuam ni kasa makmei, bai lat latmei tuang phuam kaswna kahow the, mi tuang model tei asei nana kum tana bam tuang the. Taanv tarou khou nang executive members swna nang ta ta ni na sa khou, or any office bearers swna nang ta ni na sa, taanv tarou na khang tunuh ti tarou nge tuang the se, clear cut the. Nang taanv tarou khou involve sw ni na sa khou sei, guang bammei advisor nunc guay the, sei guang bammei executive nunc guay the. Mi tuang uniqueness na tabui cho tw ganv khou, taanv tarou rui kaniw guay khat khat sin ti mak e se. Ki taanv taruk khang kaniw ruina tii dat tho. Taanv taruk khang kaniw ruina donate sw dat tho. Asei hei example sa tho, Oja Zintu, Oja Hoping, kaniw bam tu khrui guangmei rana the, kaniw tuang pocket money la pat la guang na ni. Mi ta rana kaniw ram thay tei sa tii e tuang se. Dinclou e tho, chamlou e tho. Na taanv taruk kazauhmei sa ti, you have to pay and work tho. Mak ta ni twna ra. Na hei kum company sw tha. Nangniw company ta, taanv ta bammei nangniw syan tina taanv e tu da. Kum mak ge na ni. Ki taanv taruk tu hei tu ta tu ta na. If you really want to serve God, if you really want to give to the Lord, give your time, give your money, give your resources to God, se. Kumna khou, guang bammei sa, guang bammei guay hei, tumei, tumei phaan, kaniw tuang syan, kaniw tuang time, kaniw tuang skill, kaniw tuang knowledge, hei guay hei, Ravguangc tii tuang de tho. Full 100% volunteerism khou base tuang ministry sw tu zai khou, 20 years hei ta kai tuang de tuang se. Sw sui hei ni nunc guay ni. Ravguangc khou tii chat tina taanv chat taanv nina sa, taanv taruk is a place for you ni, na ra nunc guay. Inspire swna kati tu sa lam de. Okay. Tabui area khou taanv mak tuang cho, taanv taruk hei, kati ganv tuang thau rey khou sana bammei ni tuang tei phay the, khatni kaidai zaeng khou bammei church, kaidai khou 75 churches rui na, mi tuang churches lungc khou ni taanv bam khou e. Mi tuang taanv hei, taanv chui e, twmei hei, ganv khat na khou claim sw mak e, executive member nunc khat claim sw mak e, kummei tiki, maansei taloumei nunc pang rui na, howloumei nunc guay pang rui na, mi hei gay e, twmei kailou khou, mi tuang cham hei zaeng zaeng spread swna, area zu khou chu tang the taanv taruk tuang lam. Kumna specially Assam area khou gut pi ganv khou, Assam khou bammei leader asa rui na, taanv taruk hei Assam khou phungc guanglou nuh cho, tuang. Phungc guanglou nuh de ki, kum khou twmei hei, saram nuh pi zaeng khou na kaganv gay na pi kan e. 2012 or 13 zaeng tei request swmei tei, 2012-13 request swmei tei, 2021 zaeng na materialize sw tuang de se. Tau thu Ravguangc ta zaeng pa rui na taanv taruk tei Imphal base na, Manipur base na ram khe, kummei ki Assam khou ni coordinator khat nai, kumna advisor ni nai, kumna tei executive asei kanei guang e, kaniw ganv group hianmei executive member peyna active swna taanv bam tuang e. Christian na sian de na ariu bam si kalun thay na e tuang. Kummei ki taanv taruk tuang pat pi tang rui na chabuan na sian thay na nai. Ramh ta chabuan pang khou network nai nai. Chabuan tuang fellowship BYF mission exchange program hei nai katup sina. Church, church, local, local church nunc guay hei gay karuhmei tuang relationship nai thau kummei tei khou e tuang the. Mi hei impact thiam de ki, mi hei impact khat e twna laalou e. Tau khou project khou bammei Imphal khou kai kaniw pam na nai. Imphal mei nunc mei ni ta nimei bam tat pi ganv khou Rongmei kailuang tei na guloumei bam tei kapam kapam nai e mi hei. Mi kummei kalou kalou na de ki impact dai dai khat e twna laalou the. Mi ta rui na taanv taruk tuang kabang di rui na taanv kai bammei sek na taanv kaimei tuang thiak e the. Future khou Ravguangc tuang taanv taruk tiilouna bammei vision hei ai share sw bammei ta khou, taanv taruk tuang former leaders nunc nai, kaniw zanc mention sw bammei pi nai na, taanv taruk kabang di kakhou rap pi ganv khou chairman swlouna bammei, aniu thay bammei, nunglat khou kazanc tan bammei, Doctor Lungphak T Panmei na kau e. Kamei hei ram Gayloumei the. R&D khou hymdaih lung khou katuang contribution peyna daina tiilouna bammei pu the. Chabuan nunc guay khang lung bammei pu e, kum tiki zaeng katuang contribution hei taanv taruk ni nai mei first chairman sw phungc e, kumna kataanv thei lana, kamei hei katuang retirement lana, tau hei Tamenglong khou bam the. Katang bam ni hei, apou Khiam, Khiamniang Panmei, kamei. example swmei, society khou intellect swmei leader khat rui na kaniw phungc guanglou lou khou, taanv tarou hei, kaniw taanv tarou, kaniw tuang contribution hei taanv tarou hei ni zauc kau hei laa taw kanmei na sw ni nai e tuang the. Sansimei twmei kummei hei mi tuang kandih palouna ni so ta kuna tarey the. Kumna kaniw guay kummei kachap rapna taanv thau rapmei leaders azuh ni nai e, kummei ki ai mention swloumei Reverend Poulian, RNBA Centre Church twna kaw bammei, Centre Church khou tei pastor sw reymei, sw di, kaneimei pastor kamei ni taanv tarou tuang kahouhmei member khat swna talou e, kamei ni finance khou deputy chair tuang ta taanv thuina talou e. Kaniw kummei maansei rui na zaucloumei ganv khou lwmlou nuhmei leader mpeyna kawmei. Heikumhmei nunc pang rui na taanv thaulou ta pi zaeng rui taanv tarou tuang, maansei nunc rui taanv tarou ta zauc pi ganv khou lwmloumei twmei hei nai tuang e twmei ni ai kaniw tuang contribution hei tithay ni tuang the. Taanv tarou tuang executive member khou mak kamei ni nai, mi nunc guay ni ai paloumei ni taw e. Miss Lungthingdiu Paloumei twmei hei Mabli e. Lung hakmei pui khat e, ramlam kaguayna khou interest loumei ta taanv sina, taanv bam kamei pui e. Kamei kani kakhang kapum khou simei, kamei thu ravpuat gay kamei nai ta pi zaeng kamei ni kandih panty ta lana tarey the. Kaniw guay ni mi tuang puam kati mpeyna lwmlouna, taloumei kaniw tuang contribution hei nai bam tuang e twmei ni ai salou ni e. Asei hei taanv tarou tuang committee member kazauh makmei guay hei taanv tan tana bammei twmei ni sa mak ge ki, talouna kaniw tuang taanv bammei nai ta pi zaeng rui, ram ta engagement thukmei nai ta pi zaeng rui, kaniw kaganv tii ngam mak pi zaeng rui, thak bammei maansei sw ni nai, mei guay hei kaniw tuang contribution hei taanv tarou khou taanv chui talou ta pi zaeng rui na asei mi tuang tingmik hei khou taw bam tuang e twmei ni kaniw zanc bam se former workers nunc guay nai ta pi zaeng rui mi tuang tingmik khou taw tuang e twmei tuang credit ni tiilou ni the. Hei lam hei lou dana, Ravguangc rui na taanv tarou khou vision tiiloumei nai, mi thu tabui cho tw ganv khou, duina sa tw ganv khou, mi hei vision ti tuang e. Taanv pat puni twmei hei bauhna sa ngam mak ge tiki, lungning lwmmei suanmei zaeng rui sa kummei ki mi hei Ravguangc rui na the twna lamei bam khou thu tabui cho tw ganv khou, taanv tarou rui na every year youth leader nunc guay khang, ramei ni thu chaluan nunc guay hei camp ta keyna bammei, tei church leader nunc guay khang seminar tina bammei, workshop tina bammei, chamcheimei tuang taanv naina bammei hei church church khou tana request swna host swlou, host swlou twna kum tana bammei hei taloumei zu ni talou the. Taw khou kabam twmei kagi nai the tuang the se. Ministry ta khang kabam kagi nai e tuang. Mi tuang kabam khou thu, not just office, kummei mi hei facility centre sw nimei nai e tuang se. Mi tuang facility centre khou thu, thowkumhmei tu retreat centre ni kaw e, thowkumhmei tu resort ni kaw e, thowkumhmei tu research centre, study centre twna ni kaw e. Mi kaguay kazat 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 nai bam khou sini mi tuang concept khou taanv tarou hei Ravguangc na ningmei ta thu, kabam gay kamei nunc bammei bam khou taanv tarou hei kum ta ni e twmei tuang lungning nai kalumna bam e tuang. Kamei nunc bam nai ta thu, retreat centre khou nai the tuang nai ta thu, aniu rui mi rui taanv thu, taanv nuhmei tuang taanv sw nai ni guay tei taanv ngam puni tiki zaeng tei mi hei vision khat the. Hei tei once nai kan e sa ta thu regular base khou cross cultural studies kummei, ramei tu ni short term missionaries training kummei, lay leaders crash course kummei, pastoral ministry crash course kummei, heikumhmei tuang training hei kazat kazat hei full time taanv nuh ni the twmei nai zaeng rui, mi hei taanv tarou khang vision gaymei khat ti tuang the twna laa tuang the. Mi khang rui mi mei neilou bam e. Guanglou bammei guay ni mei neilou bam tho twmei hei kum sa tuang the. Rana guang tangloumei, risk azu lana guang tangloumei hei aniu appreciate sw e. Kapiak khou sa thu, risk dai hak tei ni, ban, ban Tiki violence pan the. Violence ta sini ariu na, ariu sini ariu na talou ni the twna guang bammei hei appreciate swmei ru kampeyna appreciate sw e twmei hei kum salou hei the. Finally, chabuan nunc guay guang bammei, king zauc guang bammei katina ta ni thuanc ku e, asei hei neihlamei tini e. Ravguangc ta thuanc ku lou bam khou, nangniw na ra bammei, nangniw mi tuang blessings thaumei hei, if you really want to pass on the blessings, continue to pray for Tangkhul ni. Nunc na ni. Thank you. Thank you, friend. Tangkhul tuang kaipouc, guang Ravguangc ta ai na thuanc ku tuang e. Nai khou, aniu cham se, aniu hei thuanc kumei thu kumna sa bam tini gay e, twmei tuang meic lungning kumna ning e. Hei kumna za ai kani, guay advisory board khou thu bam de twmei si thu sei hei, ai tina, thi pat si, kalouna Tangkhul tuang members nunc guay ta kumna thuanc kulou nimei tuang na ni sei kumna sa hei. Kum de lana, kathuk ta khou sw, nzianmei, khatna nunc guay, khatni kadai swna, chabuan swna sw bammei guay, mi tuang ministry ta kasuanglou, khatni mi tuang ministry khou rui na, kaimei tuang azu guay hei, ai ni na tuang ni ding e, kaganv gaymei azu kandih tuang thala guay patlou na, mi tuang camp khou, khatni mi tuang tingmik, sei tingmik khou, guang talou bammei guay tei, thuanc ku e, kumna abi ta na sa the. Heikum dat lana, aniu tuang RBCC, Rongmei Baptist Churches Council, khatni kadai swna, aniu tuang Mission and Evangelism Department, mi pek thu rui na, guang bammei Tangkhul members kaguay, khatni chabuan kaguay, na rap na, taw guang na, ganv sw ganv thai kaguay, pastor kaguay, guang bammei za, Ravguangc tuang suaihiam, nangniw khou ni kumna naimei sw ni o, twmei kumna salou ni tu the. Tei kamei ganv khou, Barak Valley khou, ai rui na, pastor khang, director, twmei kumna salou e. Kumna sw bammei ganv tei, nzianmei aniu tuang, Tangkhul tuang leaders nunc guay tei, aniu Assam unit akhat induct swlou khou, sw bam tei, taw sa kei kamei guay tei, swlouna bam the. Mi khou tei, ai na tei ni, thay mak sini kumna, advisory board tuang khalou the, mpeyna aniu tuang ministry na Assam biak khang tw ni unit khat na lou kumna chabuan nunc guay khang hei na rap mak na, gay sw kan the, kage kage na naimei ganv tei, camp thay mak khe, seminar thay mak khe, sport meet thay mak khe, guay hei kumna taanv patlou, rui patlou na, taanv chuyna taanv patlou tei khatni suaihiam kaina alam guay khatni maansei nunc guay laatow kummei kahow e, kumna ai kumna thuanc kulou ni tuang e. Hei kumna sei hei aniu khang gaychamv tii guanglou nimei ni kumna nai bam the. Mi hu tei kaimei tuang topic khou rana nangniw meic guayna rui ni kumna class khou tei kumna laatow kan the, kumna nunc gay e. Kum sw ki, titna si kumna exhort swlou o, katiulou o twmei zaeng khou na kumna katiulou ni the. Hei kumna, dai swna aniu taanv thu youth ministry khang sw kumna pat bam e, kum sw ki, need based ni kumna tei ni kumna program ni kumna sek kei the. Mi lou khou, arui na ning e, sei taanv karou twna sa bammei tuang ministry hei mission based ni tuang ministry the twna e. Aniu tuang theme khou hei, encouraging one another for mission. Mi hei, atuang, aniu RBCC khou swna taw hei, mission and evangelism tuang department khou swna aniu hei akhatna kumna tuang the kumna taanv bam e, kumna mpeyna meic lung khou hei lou e. Ai rui na office khou dungc bam si, taanv taanv ngam makmei tei, taanv karou tuang ministry rui na puna taanv khou bammei tei aniu tuang pamphlet khou tei how e. Maansei singbu alau nunc guay tuang panty, Poubauhmei Jisu Khrista, Karavguangc kakaipouc the, laalou kummei tei aniu tuang e. Heikum kan khou mi hei mission and evangelism hei na rap na aniu tuang RBCC tuang council ta sini mpeyna kha masuang bammei tuang ministry khat the twna hei kumna salou ni tuang e. Heikumna mi lung khou aniu tuang leader nunc guay rui na sa kei kummei guay tei, mi lung khou taanv bammei tuang maansei nunc guay, Ravguangc rui na kapa bammei tuang leaders nunc guay tei, aniu sa kau khou, kaniw tuang kaganv ting patlou the, kaniw tuang paankan guay tei ting patlou the, kaniw tuang lungning kaguay tei bou patlou the, khatni kaniw tuang siamlan kaguay, kaniw tuang naimei kaguay tei bou patlou, mi tuang ministry taanv bam tuang e. Mi hei tabui cho, mi tuang ministry hei tabui cho tw kan khou, ministry is saving the future and also expanding God's kingdom as it equips the next generation to carry on the mission of the church and share the gospel. Twmei khou hei, na tat bam the. Alau nunc guay hei, guang kanimei tuang generation, future tuang pillar nunc guay khou tei, sources nunc guay the. Mi nunc guay ti hei, aniu rui katiaplou mak nunc khou ding e, kasiamhlou mak nunc khou ding e. Mi hei, phuamling khang ra the, mi hei kailuang khang ra the, kum so ka local as well as global khang the, taanv bam tuang the, kumna. Oja nunc guay, kasu swna, taw sa kumna, ram kaguayna tinglouna, ai mi hei, Ravguangc tuang siam de, taanv bammei guay. Ravguangc thu, zauc na, neihlamei na padik kan e, oja nunc guay, thuan ku ni tuang e. Heikumna, mi tuang taanv hei, ai, point kathumh tuang sa e. Mei kathu number one, saving the future. Youth ministry plays a crucial role in preparing young people to lead with faith and integrity. Proverbs 22 tuang 6 ta sa kumna, Train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Twna aniu sa sa. Mi tuang bam rui na emphasize mei khou, the importance of shaping children early in their spiritual walk. Alau Poubauhmei Jisu Khrista karingh bam ta tinai, tithaylou rey, tinailou rey khat twmei tuang. Mi kasiamhlou kan the sa e thu, aniu future tei sian sw the, kan the. Asei ravkai hei tikaimei kasiamhlou bam khwan sini, aniu nac nunc guay hei ravchaptat makna kandihmei tuang tha khou lungcna bam kan e ti tei, one day this church will be deserted. Ravkai lungc guang nimei mak e. Heikumna zaeng khou aniu tuang future hei nangniw the, nangniw ta kasiamh suai bammei leaders guay thuan e. Heikumna tana bam khou tan chuina, kumna alau nunc guay khang aniu hei, syan dui tingna ram kaguayna invest na bammei hei, we ensure the church remains vibrant and capable of addressing the spiritual needs of future generation. Guang danimei tuang alau nunc guay khang asei aniu invest sw bammei kaguay rui na, aniu khang zihliang sukliang nai e the. Mi khou tana bammei oja nunc guay, nangniw thuanc ku e. Tw tuang e. Rav tuang se nai sw o. Kanei, expanding God's kingdom. Ravguangc tuang guangcdic hei nangniw tuang taanv paan na, taanv ta tuang ministry rui na, tidai khou bam tuang e, tw tuang e. Through youth ministry, young people are empowered to share their faith, becoming witnesses to their peers and communities about the Great Commission. Alau nunc guay sei, nai bammei nunc guay, kaniw tuang lam lum, khatni aniu rui na, Acts chapter 1 verse 8, sa bam, 18 khou ta sa bam, nang Ravguangc ta laa tow na, nang lung khou bumaengh thangmei kailou the, nang Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam guay ta witness ni the. Nang ni minister khat the, guloumei nunc guay samei khou tei, mi khou tei taw e. Heikumhmei tuang gaymei kati bammei guay, nang ai taanv bammei guay, mi tuang alau nunc guay ni taanv khou ta expanding the kingdom of God. Ravguangc tuang guangcdic tidai bam tuang the. Aniu taw, mi tuang ministry, aniu rui na taanv khoumei hei, Matthew 28:18-20 sa khou, Go and make disciples of all the nations, twna samei tuang lu rui na the. Mi hei, aniu Ravguangc tuang guangcdic tidai bam tuang e, mi tuang ministry. Heikumna taanv bammei guay, Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw kan o. Twmei, ai tei ni, nangniw tei ni, taanv bammei katai sw leaders nunc guay tei ni, sa thuanc ku ni tuang, sa ni tuang e. Kathumh rui na, passing the torch of leadership. Apostle Paul rui na emphasize mei tuang, reymei tuang Timothy padeih tuang 12, ruh kanei, Do not let anyone look down on you because you are young, twna aniu sa bam the. Asei alau nunc guay tei kaniw rana ta kaidang thu ti kailou na, mi nunc lau nunc guay tei hei, kaniw hei bikmei akhat ding e twna sw patlouna, leadership akhat sw nuhmei tuang quality ti kasiamhlou bam tuang ministry. Mi tuang ministry hei zauc kai, aniu future leadership hei kasiamh tuang the. Nangniw rui na, meic ram puan lana, danv gay mak tuang the. Nzianmei, taanv tuang leaders tuang e. Nangniw mpeyna thuanc ku e, kalam thu. Aniu guang danimei tuang generation kathan kathan guang danimei hei, taw sana lung kutna, kummei tei faithfully, nang lungning sing thangc rui na, kachang chang na lwmlou nuhna khat swna, taanv lana, Ravguangc tuang guangcdic tidai tuang taanv, khatni leadership tuang taanv, heikumhmei tuang taanv, taanv guang kani khang twna, nangniw rui na suanlou bammei tuang mei hei, zaeng akhat khou, suang khou, khat khou, mi tuang community, mi tuang church, khatni mi tuang kandih khou hei, Ravguangc tuang guangcdic khou guang ni the, twmei kumna sa ni tuang e. Heikumna, aniu thaylou nimei, nzianmei, atuang leaders nunc guay, taanv tuang ministry tuang leaders nunc guay, taanv tuang ministry ta, it drives students to Jesus. Ni, Poubauhmei Jisu Khrista, nangniw tuang ministry na, Poubauhmei Jisu Khrista kazay bam tuang e. It provides eternal perspective. Ravguangc tuang guangcdic khang tei, machunmei tei tinai bam e, nangniw tuang ministry tei. mi nunc guay impart sw bam tuang e, twmei kumna sa bam e. Kumna it encourages missionary service plus. Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv, ai ni taanv nuh tuang e, ai ni participate sw bam nuh bam de e twmei tuang ithil tei tii pat bam tuang e, amu guay. It provides hope, assurance, and understanding of identity. Aniu tei thow cho, atuang guang nimei ribbon tei cho, twmei tuang kaguay hei khatni ai hei thow cho twmei hei tina mpeyna khang assurance tina bam tuang e. Hei kumna, hei kumna tuang ministry khou mpeyna syan dui ting lana, kaganv ting lana, talan pat lana, pibou sw kei lana, kummei tei nangniw khou naimei tuang puat kaguay tii pat bammei guay, azanc guay, nangniw khou Ravguangc tuang suaihiam daihmei naimei sw ni o, nangniw khou thuanc ku e, na sa ni tuang e. Lau ni ku e. Pastor ni tho. Nangniw sai kummei tuang chances nai bam khou hei, pastor ni tho. Aniu tuang Ecclesiastes chapter 12 from 1 sa. Remember now the Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Nangniw chakhwang sw bam ganv, taw kalum gay bammei ganv, buk gay bam khou, ningting gay bammei ganv khou hei, nangniw Ravguangc tei kathu muh kaguay the, laalou tho, twna sana bammei khou tei, mi hei, sai, hei kum tuang kiu kai, nangniw laalou ni bam the, miss up sw da tho. Single drop na sini, single soul na sini, mei hei kazulou ta tu khe. Nangniw hei, aniu Rongmei tuang, Zeliangrongmei tuang community khou swna precious sw hakmei tuang soul na khat e, kum zat miss out swlou rio. Kumna sa ni tuang the. Kumna ai sa ni, you will waste your youth if you die without Christ while you are young. Proverbs chapter 27, 1. Nang panty khou bo sw e, tabui guang cho cho tha e, kum zat e. Nang panty Jisu Khrista ta laa tow makna, nang thei kani de tho. Rap guayna nang, it's vanity. Rap guayna nang sa de the. Kum zat e. You will waste your youth if you destroy it by wrong living. Luke chapter 15 tuang 11 to 16 sa, prodigal son. Nang tuang chakhwang, nang tuang chakhwang tuang panty nang lung nina, nang lung kasilou kan e, twna sa, nang tuang panty sa the. Lungcmaanv rui khou, nang tuang panty nang lung rui lung kasi na rui khou, nang hei precious e. Kum zat, nang worthful sw lou o. Kumna, kathumh, you will waste your youth if you put your selfishness ahead of the call of Christ, Jesus Christ. Luke 9 tuang 24. For whosoever save his life shall lose it, but whosoever will lose his life for my sake, the same shall save it. Sa. Poubauhmei Jisu Khrista khang nang asei nunc naimei, nang tuang kandih tuang worldly enjoyment khou ta ai miss sw the twna nang panty nang ning mak tuang. Kalam thu nang mi tuang taanv thu tuang kan khou bam e. Kumna hei kumna bam khou bam e. Nang khang maan the sa bammei tei, nang khang gan the. Ki nang khang gan e, kandih tuang luan tei nang khang maan liang the. Khap liangmei, you will waste your youth if you reform outwardly without an inward conversion to Christ. Matthew 18 to 3. Aniu how the, mei khou tei cho. Kapaeng khou na guan thanmei, kapaeng khou na gayliang swmei ni, sw bam khwan e de thu, nang tuang chakhwang tuang maan the. Kachang sakmei, kalung thangc na guan than lung lai sakmei, new creation twna sa bammei tei, akhat akhat swlou de, kum mak ge tw thu, kandih tuang thiak khou na, meic sei how gay khang na ta, ai, Jisu Khrista khalou the, professing youth Christian sw lana, hei kum tuang youth sw bam e tw thu, aniu panty khou siliangmei thu, kandih khou ni, nungai, enjoy sw tuang na, tingkauh khou ni ta nang ta, mi tuang panty, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lwmriak tei nang lungc gay, lungc gay. Nang mik nang pum khou nang rana sini ai gay the twna sa kani thu, nang tuang kaikhunc kha gay ni the. Nang tuang kaikhunc kha gay ni the. Nang tuang church kha gay ni the. Nang tuang church kha gay ni the. Nang tuang community kha, nang tuang society kha gay ni the. Nang tuang society kha gay ni the. Nang tuang state kha gay ni the. Nang tuang state kha gay na kha sw de tw thu, mi kandih khou hei nang gay liangmei khat sw the. Mi kandih khou nang gay na khat sw the. Ravguangc khang thu nang khang suan ti luna e. Heikum zaeng, nzianmei alau nunc guay, sei nangniw guang nunc guay, ramhmei tei rap the, Poubauhmei Jisu Khrista laalouna, laalou kanmei maansei bumaengh tow kanmei thu, katuang kamei rui na saloumei tuang Great Commission tei witness sw tei nang ai, we are responsible, you are responsible. Ai ni athau de, nang ni nang thau de. Lungcsuina mi kandih khou, nkhuna bammei tuang kandih khou hei Israelmei nunc guay rui na Mara duithuak khou tei, khu ta zang nuh the twna sa bammei tuang tei, nang ai hei thingsiang swna patkei ntei gaymei tuang dui di patmei tuang, mi kandih khumei kandih khou ntei gaymei panty lungc pat o twna sa the. Thuanc ku the, khou tow na, khatni khou tow bammei, khatni nzianmei church khou guay, thuanc ku the, khou bammei lau nunc guay ni, khatni ta thu. symbol swna bam bam the twna hei kumna ning e. Aniu lu ni swan kan the. Lu gay gaymei, asei Karen House, Justin House, Onyx House, aniu guay represent ni sw kan the. Mi guay ta twmei na thu guay. Mataw hei, aniu rui na immediate obedience, kadikna khou aniu latpiumei, mei ta khatna tu taanv khou, mei khou tu tu cho, Poubauhmei Ravguangc rui na kum sa e, make a joyful noise. Kabang khou sa e, shout aloud, kum sa e. Kau ta, khwan ran, Poubauhmei ta thuanc kumei tuang khwan rana, ra thau o, hei kandih guay. Hei sei, taanv taruk tuang Relentless Camp 2024 khou guang bammei chaguan nac nunc guay. Asei hei, tingkum chui tatmei celebration, taanv taruk tuang, mi khou guang kazauh bammei, Ravguangc siamruaimei nunc, Ravguangc mei nunc, aniu guay ta sa bam the, all the lands from the world, aniu khou bammei guay ta the sia. Kummei thu, aniu mei tuang kadikna khou latpiumei taanv taanv khou, make a joyful noise, sa e. Kummei tei thu, khwan ranna, Poubauhmei ta thuan tuang lat kaeng khat nai ni o. Hallelujah. Niu chairman rui na, karana, kau khou kan e, thuanc kuaimei khang ta kia. Mei kei ta kau ho, ho na kau lou ta khou tau de ni. Nu de ni. Mata khat ni thau ho. Hallelujah sa ta. Praise the Lord. Hei kum sa ta. Hei guay ni. Kana, praise the Lord sa ta. Hallelujah kum the. Kana, meic guay na ni sa de, athum tum ni. Ako. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hei hei. Poubauhmei Ravguangc tuang lat kading na piu rou ka tu khou, hei nei khat the ni ha. Hei na khou kalam thu, kamei rui na, khwan ranna kata thuan tuang ra ra thau o. Hallelujah. Poubauhmei ta thuan e. Ravguangc ta thuan e, Ravguangc ta thuan kuay, kumna sa. Poubauhmei ta thuan e, lat kiu ni sa the. Gay the, mpeyna ni na the, asei hei. Kabam baih baih thangc rui na, guang lana, hei kumna kadai sw pastor nunc, hei khou rui na, sei aniu tuang RBCC tuang mission secretary, Oja Hoping Riakmei, khou rui na, baih baihmei, kataanv tinmei azu, kummei chu ki thu, taanv taruk tuang, keng ti hei, guang zauclou kumna twna, kadai lam swna, sei aniu tuang program, tingkum chui tatmei tuang anniversary, taanv taruk tuang, Ravguangc rui na, suaihiam, ngai makmei, suaihiam tei, nai sw kiu, ta, nu panty khou ni, maan gay, duan gaymei tei nai diu twmei hei, hei kumna sa ta ring tuang e. Mi tuang game khou hei, tabui tuang interest khou rui na, nangniw guang tuang cho, twna sa e tha. Poubauhmei rui na, kata thuan ni e, kalat ni king da ni e, apanty hei, kasiam kaluai da ni e, swn than ran na ai lung ni, twmei tuang chwn bungna, guang tuang bung the, twmei lung gay e. Hei ni hei, lung e. Kalau twmei ti kahumei tuang taanv the sei hei, aniu guay taanv bammei, Ravguangc riak thangc, kariumei tuang taanv the. Ai thiam bam kan khou, hei kumna, apammei, aru zinmei nunc, hei nunc guay hei, ravkai pu rap e tuang nai the, laengna bam na tuang, laengna bam na rap khat rap khat tuang, meic maek lau lau bammei ziak la tuang na tin zin na nuina bam tuang, thik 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 ni, nui nui ha ha bam na, bammei ta tei, apai khatna, pastor ram swlou khang thay the, kum ganv khou, kamei hei, zauc zauc lana, ata, api khou sin ramna, la tu, Ai tu chwn na twna sw bammei ta the, zauc kumna, zauc kari kariang bam tina. Nui khou ni kazauh ma, zauc zauc kari kariang bam tina. Api khou bam silna, kamei rui na, hei nunc biak ta zauc riu. Latsamei pu, pulpit biak ta zauc o, ata kum katu. Mei tang rui na ai, kaniw ta ui sw bammei ta ai zauc dam khe. Kana, kamei rui mei talou khou ta ai, kumna, kaganv tat khe, ningtow khe twna ai. Hei pui ni, Ravguangc biak ta tii kahumloumei. Nkhavlou, hei the. Don't look at other things. Baihmei khou zauc na kha de. Look unto Jesus. Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Aniu lwmmei tuang ni kahawmei, lui ni lui dat nimei, twmei pu, Poubauhmei Jisu nai, kata zauc. Kata zauc la ta, taanv guay ni ta nu, twna kumna saloumei ta. Atuang pastor rui na, ata mei zauc bam the. Kumna, nsei hei, ai kumna, lui mak sini, katuang lat, sa rau, lat sa ta bammei hei, mi atuang pastor tuang contribution peyna nai e. Ai kum ningtow, Ravguangc ta, atuang pastor zay khou na, thuanc ku ti daw e. Nangniw guay ni, asei cham cham na, ta bam nuh e. Commission tha, nangniw neih khat tu ningtow puni e. Nangniw tuang panty ta, taanv taruk tuang kem khou, zam seiloumei rui na, kasiamhloumei tei, nangniw suaimei ningtow puni e. Ningtow kanmei peyna nzian puni e. Suai kanimei tuang hap hap tuang ganv sai ni. Ningtow ni. Tut keiloumei ganv de. Kum zaeng khou na. Zip zip za kum tram ni taw. Khwang nai makhai tuang the. Tiki zip ta lu tram e. Kalam thu nangniw hei relentless twmei tuang ke ni na sa e. Relentless, tut kei makmei, suan kei makmei, tw tuang ni si. Sat dat na gut pu hei, pu hei tuang, hei kum tuang, maansei tei sw o tw tuang the. Kabum dai pu khat rui na, kakmei pu rui na, agay pui tei sat kalou kan the ni. Kumna, guan thauna, dat hiu para, paguang dat tiam kakmei pu ha, sat dat aguang dat tiam, guan thauna dat hiu na, paguang dat tiam sw na, khak khou tu daihmei pu, pak len na, ping na, ravsic ravrav khwan ni the ping na, pak ni se. Hei mei khou ta aniu ni, ryanra azu sw tu sini. Taanv tarou twmei tuang Ravguangc tuang latdanv ta. Mei tei tat dat tiam, sw dat tiam, tut kei tuang makna, nang khou thauloumei tuang ta, hei mei tei taanv khang tuang e. Chabuan zauc na taanv tuang e. Ganvthau kai tu khwan gay mak khe. Ganvthau kai tu khwanmei thu, mpangmei the. Karana dang na tuang de, khwan mak sina ganvthau thu. Ai ni kum bam khou ne, nangniw nunc kumna, ai ni kahow thau tuang di. Nangniw nunc ni cham cham na, alau lau na swna, pang hak tuang tuang thau tuang de. Kum cham ni tu Ravguangc rui na, tiiloumei khat nai e. Kakhang tu lung gutmei, kalat sa nimei, kumna kalat tei rui gay kum khou paan ta nimei. Ravguangc lat hei, ringhmei e, pumtan dai e, kamun kaneimei thanri baeng tuang suang ntuk e, twmei tuang Bible bam tei. Hebrew kanei tuang padat khou hi bammei ta. Mei kahak ta ai reyliangmei swna church khou paan ta tu the. Mpeyna interest naina akumna bang hak tu tu kum chum thu Ravguangc ta mpeyna Ravguangc thu kahawmei tuang tu nai. Tu tei ni khou Ravguangc rui na ganv patlou mak khe. Ganv patlou makna, sei nganvna, nangniw daeng khou, nangniw hu khou, dingna bammei hei, kazauzian e, tw the. Ai tei paan ram khou pang lianmei maansei de, suanmei suan lianmei maansei de. Alau bam ganv khou, Khou khe, khe na bam ti. Hei khou tw rui na kang trui, kang trui. Kumna, ganv khat pu ra ta salou e. Taimei ching thu, gin tatmei tuang kahiammei. Ata. Kualaeng hiam tei, kum ni zo. Kara, kara ni. How tu kan khou hei, how dui da, kakiak sw mak khou. Zauc kan khou, khat sini, ravsic ravguan patlou khou. Hei khou mei, lulung ta phungc twmei khou, sa na the, hei twmei the. Aram, mei rana mei, ai, gospel ministry khou bu khamana. Khou pum thu kaina, gaychamv dinc da, bam the, sa thau rei khou hei, akhwan na, tina, gay mak e, sa saeng khe, thei kai khe, sa saeng kham thu, sa thiu ta. Zian ta di ni, tingsaeng pulak khe. Hei kumna akhang pai tan ra the, tingsaeng na ni ma. Thei ni na man sei ni, zian ta di nai. Ravguangc sa tu the. Tiki, hei mei mei Ravguangc bai khou nai the. Ravguangc lat sa tu so, nai e. Hei mei mei Ravguangc bai khou nai e. Kamei rui na, ntuk thau lou kumna maansei ta tei, mpat dat mak khe tuang khat, hei lou tu e. Kamei rui na, kalung kianlou kumna maansei ta tei, tingsaeng zaeng na, zian e. Kumna zaeng na, Poubauhmei Ravguangc rui na, akumna Israel rui na ta sa e, I have loved you with an everlasting love. Ai rui nang ta nzian rui nzian na, kaganv khat rui nzian, nang rui tina sw ganv zang thau tei, dat hym, siu ganv rap twna maansei, hei kumna nunc zang tei hamh mak e. Ai rui na once nang ta laalou kum ti thu, it is for everlasting, eternal love. Mi ramzian thu, tingsaeng zaeng ramzian the. Ai kadan tuang the. I will never leave thee nor forsake thee, twmei tuang kabah guay ti e. Ping, ping pui ganv khou na aniu ta duanglou pui tuang hamh e. Ping mak pui ganv khou ni, aniu ta lay duang ta bam de. Nungai pui ganv khou ni lay duang ta bam de. Ryanra pui ganv khou ni lay duang ta bam de. Nap da pui ganv khou ni, sa pari pui ganv khou ni, hei khou tw rui na, ram kut simei bam khou ta bam khou ni, khou tw rui na mei peyna pang khou, society daihmei khou, Sohor city mei khou ta bam pui ganv khou, gunda gundi nunc guay pang ta bam pui ganv khou ni, I will never leave you. I am with you. Ai ta cham bam ni sa e. Hei kummei Ravguangc the. Nang ta, ata, asei hei commission swloumei Ravguangc hei. Hei kummei tingsaeng ta mpat ta la khe twmei Ravguangc the. Zianmei guay thay na de. Jisu ta kumna kaipouc the, Ravguangc the, laa twmei pu ta. Mi nai twmei na, nang ta ringh bam tiilou the. Nang khang paap puloumei tiilou the. Nang ta ringh record khou ma ta ra khe de twmei hylou the. Kalam thu Poubauhmei Jisu rui sa pu the. Ravguangc rui paan mei di kam tian e. Karana pou kalu akhatna tiilou the. Mei nac pou ta lwmmei kathui ta maan dat la khe. Shall never perish. Maan dat la khe, but have everlasting life. Tingsaeng suangmei kakhou tiilou the. Hei lat hei kalum dat mak pu tuang na di the. Nang Jisu khou lwmlou tha. Lwmlouna sei thu ai, nang zanc hym khou ai, nang khou apanty katlou the. Nang tii patlou tha. Mei ding khou tei na, nang khang commission tii the. Nang khang commission tii the. Commission sa tu, nang ta diulou the. Nang ta diulou the. Tui sw khang. Taanc ta ro. Gaychamv dinc khang. Nang ta diulou tang the. Mi hei. Poubauhmei Poubauhmei tuang nuh nai the. Hei hei. Kum zaeng rui sa hei aniu thaylou ni hei. Asei atuang topic khou thu, taanc taru mei. Taanc taru twmei hei. Nang ta ata sei hei, Jisu kalumloumei maansei kathuic na ni hei, taanc taru twmei hei, mei tuang commission tiilou the twmei. Duclou tang the twmei. Jisu kalum si sing makmei maansei thu, nang lwm pi mei swna nang na, guang nang guanna mei gayna pang tei nai kazauh guang guan sini. Lwm chan ni lwm chan makmei chu twmei thu, Poubauhmei Jisu rui thay e. Kamei rui kadan pat kani ni. Lwm chan makmei maansei ta thu, mei khang ta thu, commission tii mak ge. Commission tii mak ge. Kamei ta sa ta thu, lwmlay o. The message is repent. Lwmlay o sa e. And believe the gospel. Gospel Jisu ta lwmlou tu. Nang pa khou lwmlay tu. Ai mbaanv khou, simei tuang, Seitaan tuang thiak riak ta bammei hei, ai ta ta khe, ai alwmlay the. Poubauhmei nang khou ai guang rey o, sa ni se. Guang e tei nang pa khou guang tuang the. Ravguangc kha tisw tuang the. Tingsaengzaeng rui suang panty rui nang tiilou tuang the. Nang maan dat lak khe, nang maan dat lak khe, nang maan dat lak khe. Heikum kamei maansei ta tei, asei hei, taanc taru twmei o. Commission swlou the. Nang ta commission swloumei kaipouc ti hei. Number one khou kalum thay. Know the one who commissioned you. Taanc taru twna, nang ta du bammei pu ti hei, nang kalum thay o tw ti. Thau tha kamei hei. Asei hei, thuanc kumei tuang ding e. Taanc taru khang, taanc taru tuang phuam khang, thuanc kumei ding e. Kalam khou thu, Poubauhmei rui na, train tuang taanv azu hei, aniu khang nai the. Aniu rui na, how e. Sam 103 tuang, kathek khat na pangu khou tei, tabui zaeng rui na thuanc nina cho twmei hei khou hylouna bam the. Kumna sa e, Bless the Lord, O my soul. Kumna sa e, He abumaengh, Poubauhmei ta nang thuanc nu, suaisak nu, thuanc nu, kata neihlamei ndauh o, tu tuang the. Mi khou thu thuanc kumei tu tuang the. He abumaengh, tabui khang rey rey bam tuang cho, Poubauhmei nthanmei kazanc hei thuanc nu, tu sa e. Kalam khou thu, kamei thow cho. Verse 3 tei e, He is the one who forgives all your iniquities. Nang tuang khuay guay ni kuakloumei pu kiu kamei the. Nang ta commission loumei pu hei, nang khuay guay kuakloumei pu thi na, mei ni kalum thay o, tu tuang tu si. Kumna twna, forget not all his benefits. Kumna sa e, kamei nang khang tiiloumei guay na ta, nang khuay guay kuakloumei rana mak ge, twmei na ta ni tha. Nang sw nang nu ni tigaylou ni cho. Who heal all your diseases. Nang sw nang nu, nang tuang ryanra khou ni tigayloumei ta ningtow o. And who saves your life, redeem your life. Nang panty ta thuak patloumei ta nang ningtow o. Kum sa e. Mana khou na, and crown thee with loving kindness and tender mercies. Gaymei twmei guay rui nang ruc khou kumna, mun sai kumna, Ravguangc katuang suaihiam nang khou sai bam the. Tw tuang zinzian guay. Chi, hei sa bammei pu kiu, adi, akumhmei cho, tu kan pa, Greek latkaeng khou, despotes, tw sa e. English khou sa tei thu, sovereign, tw sa e. Sovereign. open door, sa. Aniu Ruangmei khou sa tei, ngam pari rimeipu twmei he. Ngam pari rimeipu. Ramh khat ta nsaeklou dat khe, ngammei tuang khe. Katuang order khou rui na kandih hei na bam tuang e. Katuang order khou rui na tingpuk nai khou nai bammei tuang bu nai ravzuang ram kata nai kumna bam tuang e. Katuang order khou rui na puan riu bam tuang e, ting riu bam tuang e. Katuang order khou rui na nang aniu guay asei hei mbaanv ram khou tu khang zang khang kage naimei tuang, aniu khang hei kanmei panu, thingbang azuh, duithuak azuh, kha ga azuh tiilou bam tuang e. Heikumhmei bu ta sovereign Lord sa, ngam parimeipu khang e. Greek mei kai despotes sa the. Heikumhmei Ravguangc e, nang Ravguangc, Ravguangc the. Nang ta sa hei, ta tarou twna duloumeipu kiu, heikumna ngam parimeipu Ravguangc e. Pari rimei twmei khou thu ramh nai dat kha de. Ngam pari rimei Ravguangc rui nang ta dulou the twmei hei, nang lung tha. Ai lung gay khou lung bammei guay hei, puan thei laa tuang nunc pang ni the. Jisu ta akaipouc the, Ravguangc the, laaloumei nunc ni the, ai lung e. Laaloumei nunc bammei nunc guay ni, mi tuang keng guang khou rui na laalou khang the twmei ai lung e. Laalou bammei thu kummei nai tei, an sw kan tha, bam khou tu, taw taw laalou ni de. Kalam thu, hei hamh zan bai mak e. Tingkauh ku pi zan, Jisu ni si. Ngam pari rimeipu ta guangmei tuang thu, ngam ra ramei ta nang bam ni cho. Daic liangmeipu na rui na gay ni, daic ra rameipu na gay cho. Mi guay na sa ta, daic liangmeipu na gay ni. Kum ti thu sovereign Lord bammei aniu ta ngam pari rimeipu the. Heipu ti hei nang laalou ni the, taw ding laalou ni the, nang lung lung laalou ni the si. Heikum tina, meipu rui na, aniu ti hei order, akhat commission tiu the, ta ta tho, sa the. Twmei ta thu ta ta tho kiu. Phi hei ta ta tho twna, ramh bai khou, pak mana tan khang, hei tina kakhat bammei thu khou ni na. No, tiang e. Kaikhunc akhat na lungc kailou khang tu kan khou, siamdui phungc datmei nai ni, kailang khou, tu khang zang khang suangna bammei nai ni, swn thang thek bammei nai ni, phey sauna bammei nai ni, cho, heimei tuang thiak tei kumna, asei hei, aniu ta tarou tarou tuang taanv kiu, Bumaengh Mpouhmei tuang taanv kiu, Jisu tuang ziap kasiamhmei tuang taanv kiu, taanv ni ganv khou hei, nang kahakmei front line khou tat khang kawlou mak ge twmei thu, back line khou nang na ding la twna, taanv bam nunc guay ta tei katun tho, katum thau tho, kaniw khang na duam duam tho, kaniw khang phey ba kasiamhlou tho, kaniw khang kazaeng kai khang kakai kasam kai kasiamhlou tho. Hei tei ni nang taanv, taanv tat tuang taanv tei the. Taanv tarou twmei hei, paeng tat khana, mei na tei ni hamh e. Kai khou bamna bamna, kailuang khou bamna bamna, kumna nang tuang office khou taanna taanna, nang tuang sakhi tina taanv de. Mi tei taanv tarou de. Jisu hei thow cho twmei hei, nang dungc chang bammei, nang tuang pammeipu khou tei sa tow bam tiu. Jisu khou ai lwm tike, akhang sarinmei tuang taanv talou the, mei hei sa dau ti the. Thukmei sa, sakhi aniu tii bammei kabang khou, tabui sw twmei cho. Kalam thu, aniu guay hei, Poubauhmei rui na aniu panty tii kalailoumei tuang, siksing tei, mak tei si. simei nai ta, nang rey nai bammei ta ram e. Nang tat ta sa ni de. Nang daeng khou guang maansei khou tei na ra ni de. Bus khou bungc cham bam khou tei na ra ni de. Rickshaw wala bus tow ni de. Nang khou katiumei tei nai twmei ganv khou, nang rey rey khou bam e. Taanv ta de. Lat sa ni ta de. Nang ganv sw ni ta de. Phey sa ni ta de. Office taanv kai ni ta de. Ganv khat katiumei tuang taanv ni ta de. Hei guayna, nang aniu ti hei Ravguangc rui na kawlouloumei twn ta, taanv ta ro twna e. Wherever you are called, you go and walk there, being a witness for Jesus Christ. Jisu Khrista tuang witness swna, nang ta kawlou kawlou twn ta nang taanv o, tw e. City ta company tuang taanv taanv ta, na pammei padik nai ni de. Mei na pammei nunc ta, Jisu tuang sakhi tiilou o. Sakhi number one thu, without speaking. Lat sa na. Rey, rey ni de. Tukumna, rey rey ni tukumna. Nang ram gay tu. Lat sa khou, nang tuang taanv na, nsin rey khou. Hei khou sa. Josh Dylan, tw bammei pu. Scientist daihmei India mei Christian swmei pu khat na kamei kum sa e. Christianity is doing first and speaking the second. Christian ling ta twmei thu ta, taanv ta rey thu, Jisu lui mei panty ta nang lungc rey thu. Katang khou, nang Jisu lam tei thing nu. Show first and then explain. Nsinlou rey ti. Kumna, aniu guay na tip ti kum the. Number two khou thu tu, khat khat ta, katiu thau ti tu, kathau kalang thau ti, twmei sw khang. Aniu ziap kasiat tuang ta, ta ta khang. Hei aniu katiu bam ta. Katiu bam mak e tw thu, katiu nu khe. Asei ni, sabuan aniu guay pang khou. Thowkumhmei aniu tiu tiumei nai tuang nai ta. Nangniw lungning khou hap hap mei le kazauh na, taanv tarou twmei hei aniu sw ni ding e. Neih khat thu mei baanv panty hei thei kani de, mut kani de. Neih khat thu, khou hei, nangniw lungc kum swan bammei guay, khou dingna lat sa bammei ai, neih khat thu mbaanv ram hei, mpatlou kan de. Kaipouc Jisu na tei zay ta, mei khou tu thay khe, nangniw ringc bam kan de. Nang aniu ringcna kathei ta bam e. Kamei rui na, generation akhat, tingkum phay khat, ai khwanlou dat ni. Maansei guay, ngana gay khwan pat tu, hei guay tei tingkauh, tingkum khang, ai khwanlou ni tu kan ni tei thu, tina Ravguangc e. Kummei sw tei thu Ravguangc sa the, kaganv thu, hei sa hei, pwkhang zi mak khe. Gaychamv hei kandih pun padeih khou, Delhi kani ta, minute khat khwan mak khe, Poubauhmei. Matthew chuy padeih tuang zaeng padeih khou hi hi. Kummei zaeng rui na, gaychamv phungc guangmei pang khou, nang aniu sw the, taanv tarou, aniu khang assignment tiilou kummei, commission tiilou kummei, aniu guay hei, rey rey bammei tu khou, sw. Hei the. Kumna, nang thak, nang pai e. Hei the. Kummei zaeng rui sei hei, aniu guay lungning tikna laa khou, tingkum chuy tang hei, taanv talou tuang ministry hei, kum thena ta kum thak kalou tu, tingkum chuy tang tiki thak kalou tu, mi guay ta than thak ni, thak nu tha. Ravguangc rui na kahawmei twmei cho, until I come. Ai guang pui sa tu ni. Ai guang nangniw ta adaeng khou pu ku mak sa. Gaychamv hei tina bam o. Hei khang bumaengh khoumei tuang taanv, taanv bam o. Hei khang tw rui na church tina na tuang the. Hei khang tw rui na nangniw guay ta paap kuaklou tuang the. Hei khang tw rui sa rui nangniw khang evangelist, pastor tina bam tuang the. Nangniw mei tei mbu laina taanv na de tuang se. Okay, kummei twna tu thu, hei tuang taanv kiu, aniu taanv nuh khang tabui sw khou tho, kummei nai de. Mi tuang taanv taanv nuh khou tabui sw khou tho, twmei kang khou, aniu rui Poubauhmei Ravguangc khou, aniu panty katlou pri, nring kaipat tei katlouna, aniu guay pi ta the. Rome chapter 12, verse 1, 2, kummei the. Nring kaipat swna, Poubauhmei khou nang katlou tat tatna lung tho. Hei the. Kumna na kanei khou, mbaanv khou aniu lungcchuy lung lung e. Mbaanv khou lungmei tu lungcchuy lung lung mak pu zaeng rui na, sintan mi tang puni, lui kuan landaeng puni, kailau taanv puni, government tuang service ni sin puni. Mei khang tw rui na, nang lei sw cham puni, cham, cham lana, hei lana, nang tuang kalap chamei, meic gay pang khou, mpeyna kalak lakmei sa mak ma thu, tuan puan puanmei, meic gay pang suang hian tat tatmei, maansei nunc nuh ti thu, sw lana, nang kahak rui na, daic chuymei tuang post khou sin lana, officer khou daic chuy rui na, DC sw lana, how tw rui na, SDO sw lana, hakmei tuang nai ta, lei guan landaeng khou ni, nang hei millionaire, trillionaire sw lana, hei kumna nang lung khang kage bam cho. Kage nai e. Mei khang tei cham e. Kum ti the. Uza mumei tuang subject tei holistic kum ti ni. Kalam thu mbaanv khou lungc puni si. Asei ai sa bammei khou na luai the. 20 years tang the. Thak khou khou. Tingkauh ngau khou. Tui ti tho. Lei ni chap tan khou. Lau rui tan khou. Lei guan landaeng khou tan tan khou. Hei ka tw rui na, tabui tabui, aniu taanv lou guay thaeng pat kani khou tw si. Poubauhmei Jisu rui ni kum mak e. Until I come, ai guang san khou, nangniw guay, taanv chuy, ruai chuy, nangniw guay lung bam o. Hei the. Lungcsi ryanramei ta ti tu o. Thuimei kummei tang khalou diu. Tw bammei hei, nang khou akhou, sandui kummei ta. Member nunc, camper nunc, ram khou church tuang, general member kaguay, pastor, deacon guay. Khuay ding bammei maansei nunc guay ti kha. Nangniw guay lungning khou taanv taruk kummei tuang ministry hei, bu buna, kadai swmei taanv taruk tuang phuam hei, kaniw tuang thuk rui gay thau kaniw twmei hei, nangniw lungning khou ning da, kaniw ta nzian da sam sa khou, asei na ma guang datmei ganv khou ni, taanv taruk ta ningtow pi si, mei khou executive nunc, patron member nunc, worker nunc, hei nunc guay khang, huayney lungning twmei hei, nangniw lungning the, ta laalou tu de. Ni ha, kaniw ta, hui tu e twmei ha. Church na, kumna, talak tu the. Yeah, yeah, God bless. God bless. God bless. Asei kum 2004, October date 2 pi nungc hei taanc taro ta bammei phuam nai thaumei hei 2004 khou rui nai thaumei e. Heikumna tingkum chui Ravguangc ruina gayna nduanglouna taanc taro tuang activities azuh ni taanc pat the. Heikumna Assam thung ana unit laalouna kum bam tuang the. Hei khou tingkum chui tangmei tuang hei Ravguangc damcloumeipu ta taanc taro tuang kakaipouc ta thuanc kumei swna taanc taro committee na rama asei hei taanc taro tuang camp khou guang bammei youth nunc le taanc taro ta support sw bammei pastor nunc ta dinclou lana guang kaduai lana asei hei tingkum chui tangmei tuang 20th anniversary hei celebrate swna bammei tuang e. Mei tuang mung khou hei pastor, deacon, taanc taro ta support swmei nunc mpeyna ni guanglou e, meic guayna ta ni thuanc ku e. Heikumna chabuan guay camper nunc ta ni daina thuanc ku e. Mei tuang camp khou ruina Ravguangc ruina gayna suamlou bammei ta laatow the. Maansei chabuan azuh lunglayna ringh bam laatow kamei nai e. Maansei azuh kapanty kat kaluai dat kamei nai e. Kumna mei tuang camp khou hei resource person gay gaymei facilitator azuh guanglou e, reverend azuh guanglou e. Kumna relentless twmei lam khou tut makna taanc gu khou tut makna karam o twmei tuang lam khou pary ravchui ravchuina raclou the. Heikumna mei tuang mung hei gaymei the twna kumna lai. Meic guayna ru khou suamloumei sw diu.